Ar asila tasila ín añárar muúntu kessú noó, yar age Lofini buli tari ebbar imma mari félaiye de bout mottá ín añárar itihasor mazé asé, tuáñra noóile algaiyóre saiyó. Follow Rohingya Comedy Voice. Ói hakkó, tuñí de aijja meyulle fori giyó goi, endilla mosibot thaimor modde tuáñttú de hámaká naingera forer. Noóile tó mesitire górot berai diya goribo thainga. Aijja ham ólar né, aijjar mecor babote tuñí kibá fo ekkán hoó na añáráre. Ehón aiyí de añí meyunni perarintu. Añí er górot odde no zai, añí direct tuáñrar loi dola óiyi diya. Yá boiccí diya, añáttu gam odde zorore matattí. Añí eçe gilam de meyunni perale dola óibolla wa. Yá, añár inoré to honó buzái no faijjum añí. Óto lagottú añí meyunni perare zaiyóre meyunni perare kessú hábai félaiyi. Zedún player ókkol asé, ún beggúnoré añí hána dawot di. Aró kessú bout mani suñça wagaira, agul beri ók, ziín ók, beggún loi zaiyum ítaralla. Tarfore zodi ítarattú ín odde hom ódde óile añí ítaralla aró bout kessú loi zaiyum. Tóile ítarare hámaká kúci gorá foribó, kiyá ítara añálla saibó hoiyé to. Te añí ítarare, añíyo sai zaiyum buli hoiyé, kintu añí ítarare sári no diyum, ei no diyum. Kiyólla añí eddúr dure aái baade, eén dhaingor gurat aái baade zodi añí dhainga no fai de óile añálla bicí gunári óibo. Añí bicí thiañ hóssa gorí félaiyi. Añár goru, moóis, zaga, zobin zuún asé beggún besi félaiyi, añí cúdu dhainganor acá loiyóre. Ehón zodi añí yiántu zairgói de óile ín añálla bicí gunári óibo. Yíanolla buli óre añáttu hoçé za foijjé, meyunni perare za foijjé de. Noóile honódin no zai endilla honíkkar muúntu asé bolla. Aijja za foijjé de hámaká kiyólla añáttu de muúntu thim ziín asé, beggún naingera forer hámaká. Étolla buli añí meyunni perare hoiyí, meyunni peraye fuain beggún dhaikké añár muúntu ainné, añí ítarare cúndor gorí buzái di. Báiyain, tuáñra ekkán hom gorí kélaiyó. Gól ziín mara fore, beggún tuáñrar golit ultha maijjó, añárar golit uggúa no maijjó. Éilla gorí gorí añí beggún buzái di bái ítarare. Étolla buli añí naingori faijjum de yían ekkán dahá zar. Kintu añár gada ókkolore ki gorí faijjum yían tohón añí no dekír bái. Ke ítarare loi añáttu biccác gorí no fari de, eçe gañçar duara yían añáre asar maribo hon lad diya. Étolla añí uçé giyói de ítarare de no hoi añár player ore, añí héçe zai de yían. Ar noóile tuáñra soná bazi añí keéngorí no dhoraitám. Añí aijja ho bosór baade mani dhaingor gurat aiccí de tuáñra no dekón né. Ín añár kessú añár, añí nize zani deri añár dile keén keén gorér. Mani ze asinel hoó de yían aijja eto bosór baade zodi dhaingor gurat aiyóre zodi dhaing sára zodi górot zar goijjé óile, ó bazi añáre eçé bad dibo né? Yíanolla buli añár bebosta añí gorí diri, añí ikká duñrir, ikká duñrir, ikká duñrir, uitar fot dórir goi, uitar fot dórir goi, Men City uggúa uçáte asé, uçáte asé, maák hodin loi loi eçé gurur dile, cúñgo no goré, ítara naingori gori, eçé asé diri fuain direct uçé goi de uor mikká. Eçé añárar maák loile honó kessú noór, háilleyo sairgúa mari de félaiye. Te añára eçé keén goittám? Yíanolla buli bái, añáttu bicí matá hár, añí itar fot dóri itar. Ehón meyur itar entu aiyé de bazi, añár matár gam meçit félaiyoré, añí edún hoctho gorí bazi zodi añí dhainga no fai de óile bazi keén laibo hon lager. Ekká tuáñra yó ekkána gorí buzái za hoiyó na, meyunni perare kiyar de, ehón tuáñra zaiba félaiya. Ekkána gorí buzáiyore hoiyó na, añí uggúa niroc manúic, mani añí uggúa bicí gorib ói giyói bazi. Oñttú loi de dhainga hái no fari de bái asinel. Tuáñra zano de no bazi ókkol, tuáñra itihas loi fori táikko de no. Tuáñra history dekó de no, fut mothot goli soó na, añára ho bosór baade uiththí de nan bazi ehón de ebe. Ín hodin hotá né bazi. Thík asé, tuáñr gín buzí faijjí. Tuáñttú ar fuain asé de duwá, ín naingori fare né hono zone. Men City ttu asé tinnúa, tuñí naingori faribá hon lage né? Uf, óiddé ítarattú ehón tinnúa táki fuain aró, kintu añárattú asé de duwá, kintu ar ki goijjúm? Eçé fottí ekzonor fot dóra goi foribó deri, óto de meyur zeén fot dóijje goi zaiyóre aijja. Óto ítarattú yó fot, ítara loiyóre fot dóra foribó deri, eçé ehón ar kessú gorar nái bazi. Ehón añár matá ar hoóñikka háitam. Ehón de óto de 2 mak, 3 mak loiyóre bec kom táza goi. Táza liye ki gorí, ítarattú mec uggúa bicí ze honó giyé tarár báigyo. Tarfore zodi añára bicí cesta gorí de óile ar beggúnore gúc zodi cúndor gorí hábai fari de óile kintu añára dhainga fai fari. Ar Men City loi zará foijjé taráre to añí to goru no zoraiyum, ítaralla kura no de, direct muc zoraiyum de muc, muc, ítarare hámaká cúñgoraibólla buli óre. Te ítara cúñgoille na añára naingori laf asé. Ehón añára yó zodi naingori de óile, ítara yó zodi naingori de óile, maák de óto ítara uore táki zaibo. Tóile añára naingori honó ki nái, faida nái. Ó Thaku, añí sáte sáte galor sira de bicí lamba óiye. Mone hoódde náki Premier League guñça há felor. Aijja keén óibo de aijjar kéla, Arsenal loi de foijjós. Tottú naing taing goríbar icca asé né, náki taráre zitai di félaibi? Tui dhaing hái no farir sippa. Touwa, touwa, añí ki naing gorídde? Chelsea ot de añár goddana uore uçí boi táikke. Añára naing goillé yó ki asé, cúñ goillé yó ki asé? No Premier League ot dhaing hái no faijjum, no Champions League kéli no faijjum, no Europa League kéli no faijjum. Maze maze ene endilla góca tái faijjum de, keén uore uiththum, keén lamar laimmum, endilla gorí. Te endilla gorí lafán ki asé? Añí ótolla ekkán ham goijjum. Tuáñgor tuáñgor ottók, gorib gorib ottók. Añí zodi ki naing gorí no fari re, hoddé dekíle homse hom añí 13 óile kélaiyum. Zehétu Men City ttu dhaing gán háite asan ói zagói. Abar saiyó, tuáñgor tuáñgor ottók hoiyé de, ítara honó endilla tuáñgor de no, ítara óilde notun tuáñgor. Bura foijja tuáñgor óilam de añára, duniyaiye zane. Men U hoddúr tuáñgor de, Men City hoddúr tuáñgor de, hono hoddúr accíl de, duniyaiye beggúne zane de hotá, añára óilam de bura foijja tuáñgor. Kintu notun tuáñgor ot ítarattún goróni edde duwá tinnór dóre raké. Te faijja thiya ítarar ekká uzi táke, kiyólla kessú hái faribó, ítara ekká thiya hóssa gorí notun tuáñgor óiye to, hoiyóre faijja thiya ekká uzi táke. Duniyai thiya ítarar ekká théng gola di boi táke, añí ekkán gola no ditam. Te añí ekkán théng gola di boi táki bela saidde re, añí ar, añáttu ar gorár ki asé? Ar asila tasila ín añárar muúntu kessú no, yar age Lofini buli tari ebbar imma mari félaiye de bout mottá ín añárar itihásor mazé asé, tuáñra noóile algaiyóre saiyó. Toi tuñí to aijja naingori buli hoór. Toi tuáñttu naingori bolla aijja fuain ín asé né, beggún to injuri dahá zar aijja. Ótolla to añí tuáñrare hoiyí, hom se hom 13 óile kélaiyum hoiyí de no né, añí kessú fuainore de asé, dheñra asé de yíanolla buli añí ocántit, fuain de asé, ére bec bák bekkúr fuain asé, tuáñra to deikkó. Lindelof asé, Martinez asé, Luke Shaw asé, Varane asé, fuain ín dheñra ónor harone, añáttu de asé yíanor mazé kessú kessú giya mikká laiggé, ótolla añí 13 kélaiyum hoiyí. Ar 13 kélaiyum hoiyí de uán olla wa, Maguire de asé dheñra, Maguire hoilé tuáñra de sinó, bor bolot uggúa asé de hát baga háliye fúrai no faribó de íba. Íte zodi gom táito añáttu line up diya foitto, line up diya foré hoilé mottor hámaka uzi gol uggúa diyóre, ítarare de asé gol uggúa sin bosón di félto. Te gol íba de asé hom baiccé yíanolla añí hom se hom 13 óile kélaiyum hoiyí de. Maguire dheñra de yíanolla buli añí beca beci kúci. Yíanolla añí hámaka 13 kélai faijjum de yían ki asé añáttu. Aca yían asé. Thík asé, tóile añára zargói, kéla cúru ói zargói, kéla céc ói baade abar dahá óibo. Ruáingga Comedy Voice or noya noya moza moza video ókkol faibolla buli óre e page ore tuáñra follow goró. Ar like dite forai no félaiba.